Kipa umin, hitabang phat pha eipeh uva amasapen in Pa Pathen min thangvahna kapen. Pute chu mi thum adin jeh a ex-serviceman jong mi thum din ding kati u ahi. Mi li adin uva le mi li din ding kati u ahi. Mi thum ahung din jeh uva chu keiho jong mi thum hung din ding katin. Pute lah a, anukhah pen a hin sei, ama chun kachapa khat jong sepai pongin medical board in hung potdoh e tin. Ahithei ahile, kamasanga hung ding, secretary pu chu khatvei ana kimupi le chun kanom in. A person chu 20 ham, 50 ham, 75 ham, ahiloule 100 ham. Hiche chu sempeh thei aumin. Hijeh a chu injo le kikhen phat le ka secretary pa nana kimupi dingin tepna kahin nom in. Pute ahung kiti chun pite khat ahung dingin kidang kasa. Min pute tia pite ding hi adih beh hin na. Hijeh a chu ahung din tah jeh a chu athusei khat. Mamang sap hi chuti ahung phat le, kakhothing uvin, kache jiuvin, kagalamto jiuve tin dih kasa in. Ahung a pension ahung ga ahung chu ama kigelna chu hiche chu ahi. Ahivangin ana guilhung jou tapoi. Alelem khat a ivet na hile, Bible mi tamtah in ijui uvin, sepai ho bou in Pathen thu hi ajui ahi. Civil khat chang Pathen thu juina umpouve ti kasei doh nom in. Bible in naji nacha nadalhah ding, kanung najui ding ati. Civil ho khat chang naji nacha nadalha pouvin, sepai ho bouvin, kaji kacha kadalha uva, gam dinga na katoh u ahi. Kache uva jong bus chunga khu hung kidahdoh a, kaji chu ipi ti aumna diu tah kinung vetna kiche ahi na, ahah dan chu. Chuchu sepai ho tamtah in kathoh u ahin, hijeh a chu Pathen natong hi sepai ho bou ahi ti chu kahin seidoh nom e. Thu vang tam seipong katin, achaina langa dingin sei katin. Thangting and Sangaikot Welfare Association Tuibong te in Mamang hi, kasappa u hi, kaloipa u hi, tuni a thilbolna toh Pathen umpina kum 28 ahin tohdohna, achunga thilpha Pathen in abolpehna hi, keiho member ho jousen phatthei kaboh nom uvin, Pathen in chang le mihem in hin sa hen lang, sa le nga in hin sa hen lang, sum le pai in hin sa hen lang, ji le cha in hin sa tahen, ti chu atopna kahin sei e, kakipah e. Tua, Churachandpur a kon Northern Block Association khat kaum kit uvin. Bijang, Aijalon, Vengnom, tin le vel a ko association neo khat kiphutdoh kit uvin. Chu jong chun tuni nikho a kaloipau Seikhomang, itobang kin loupi tah abolna chunga kipapi uvin. Keiho hi itobang a hi, loi le gol in thil na ahin toh teng le, belpi khat hi kipaman a kana pe jiu ahin, hiche chu next Subedar Jangsei sahab in hin pe intin, chu keiho Northern Block a dinga phatchaina jong hi ding ahitai. Northern Block hon ahin chai chai ule. Ka panpi u, ka lom toh ka mu. Subedar Seikhomang Sap in hiche bang thupi tah pension lomna le bang themsakna program mang thei ding kon, nai le gamlang te, u le nao te, jana salam le hitam anpui, veu Mangpa Pathen koma kipa thu kagen a. Subedar Seikhomang Sap, Kou Third Assam Ex-Servicemen Society Churachandpur ten presentation kipana thilpeh kahin pe a masang un thu khat, kamno khat, teng khat ding ni gen u kanei a. Subedar Seikhomang Sap apianpi ahilou hangin kum 28, battalion khat, company khat le platoon khat a kanop jeh in, achitakna, ami higitna, athudikna, teng khat teng ni gen u ka ut a. Subedar Seikhomang Sap ahile, pasal tahtah hi kache ut a. Ajeh chu, ju don lou, thai kap lou, jatep lou, dum ngom ngom lou. Neh le tah a, isum jou bot pasal ahi ti kaphong ut a. Hubana, mi chitah, mi siangthou. Tulai a dia, siangthouna jong, healthy is wealth achi ma banga, mi siangthou ahi a. Hule, Pathen thei, thugen thei, mi kipahpi thei ti tuni kaphong ut in a, katahlang u hen la. Hujouvin, kum ni kum 2019 in, senior te lemgotna jal in, Third Assam te jong ex-servicemen te kipolkhomna nei ni, tin senior ten vai na hol in, tuni tan te kana pei thei tapouva. Kalungtup u ahi ahile, kipana kipahpi ding, dana adapi ding ti kanei uva, hujal in, tunia program bol, kipahpina in presentation khat, Third Assam ten, ex-servicemen ten, Churachandpur Ex-Servicemen Society ten kapeh uva. Akoima pou a present ding hia, stage a kalhun la, ilompa u Seikhomang Sap, kipahpina present e ti kangen hen la. Men sap te jong pe un la, le sap te jong pon pe un la. Hia abai pe khom diu ti kangen na hi o. Three Assam ho jouse chu. Three Assam ho jouse chu. Mem sap ho jong, ting le sap ho jong, um sun sun. Pang ho jong, pang ho jong. Thadou pa katho thempui. Hmar pao katho jing ding o. Hi kan rupa, Subedar Seikhomang Haokip. Third Assam a kum 5 ka um a. Ama hi ka thopui ka rultha, mi ringum, mi tha ahi a. Hinga Thanksgiving service pension lopna le vang thupena anei lom kan tia keini kom Rengkai a thokin hi lom ding kan hung a. Hi lomna pun thangsu pun kan hung choi a. Keini Hmar custom dan chun lomna topkhok, inngaina topkhok anei hi kan hung sil ding le Pathen in malsom in thuipei ro se. Tun, abana na talou tin. Kaloi ho hi abona Subedar ngen be hi. Kei bou hi Subedar lou kei. Subject ni. Tun ati jongle kei toh kanao, keini toh. Pu Seikhomang hi naote jong hi, pon khat hin silpi veng katin, hiche K1 sunga dinga, hiche kabol thei pen u chu tante. Tun ka naote hin pon sim pi ano. Ka kipah ve, hichan chu, keiho in tun ken, achom den. Tua hi, abana session ani na hin. Mamang thu hi, kei jong, tha sa ma hi. Tunia hung la dinga hi ka la na la, pa ni pu tu tha la sam hi tuna ka mu doh te. Na. Akidan na chu, amaho jong hin ex-serviceman ho jong hin kei hi ex-serviceman lou ahi to hin. Sap pao a kisei le, no information, no request, no return, no back ahi na. Hichu chu ahi. Kei hi ka changa pha kahi. Pu Seikhomang bang a hi, achanga vah le le pa chu na. Hichu kahi. Aban kin a kasei nom khat chu, Mamang hi athudihna khat kasei nom a hung ding kahi e. Tha la sam a kahin lut lai uvin, kahin um lai uvin, advance a hin kahin, keiho ama sanga masa kahin. Pa ne pu ho hi le kamu lou uvin ahi na, kahin het phat le. Kakihet lam langa tuna tha la sam hi ti kahet doh thu ahi bou ve. Jong la ama, jong hung jao thei, jong ama chunga senior hin, kajana salam kahin pe ahi. Mamang hi, sepai hung lutna pat a hi, kavetna le, new draft hung a pat a hi. Agitah dan le, aphat dan, aum dan, numei tabang a chonlem ta hi. Kamai pachatna hi pon adih kasei ahi. Amasa junior hung jong khu cha donsah ahi na. Mamang hi, kata le. Ama hi sepai sunga jong houin kaina hin fail lou ahi. Keiho la chu driver kahi le chen kanop le kikhom, kanop le kikhom lou. Hiti tabang. Ama hi Bible toh kilha lou ahi. Ahivang Bible toh kilha lou a chu Pathen a thudihna khat le. Ka le kitan. Ama hi, thutahna khat hi, anei. Bible jong alha lou ahi. Ahinla ama chunga hin lhepna um jeng ahi. Na. Ama hi, seisao ve, tuna sei dia kilom lou hin lou le. Tuna hi, amit thei na sei deu, amit mo na sei deu. Ale pite na gel me na sei deu. Diam kasei chu, na kamo ipi ti tamo, sei tamo, ahipoi, ahipoi, nahi, ahi ti tamo. Kimo ho, ho, ei lou tu ne. Hichu ahi, ama hi, houin jong phatecha kai. Chutah le, sap ho jong aja, vannoi ja lou chu kei kahi, ti tha sam. Koi ken ipi sei jong le, koi sap pan ipi sei jong le, kachena ding beh toh che thotho. Kasei ding beh sei thotho. Hia hi, chula, Subedar sap ho, lamkai ho, chairman ho, ahiuvin amaho jong hin. Kei hi, don lou ai kei hi, kama mo pon. Inon hi ola chun, ex-serviceman kahi thotho hi. Nang chun het hi la kan sei pi hin tin. Don la kai pha le tong thang in. Tunia hi la ya koi koi la vam tong thang kiti mo mo. No khan vam te mo. Ha dong dong tong le a cha ham. Ei ni bo kya mai bo cha chu ba le a cha ham. He chu hin. Mamang hi, heu nang pi na pu sa na do mong mong he. Ipi ham mang ka te na. Ken ka bol thei dang na, re nong ka la thei le, a bol dang na. Chu na ka khan nong sei na la. Kre ka ya hi na mong ahi. Kashmir a kom nai chu. Ya hi, LMC a hi, continue ka kong kha ya chu. Promotion jong, mo na min mo na ka la promotion ka la thei na. Ka chu hi Mamang in heu na pu sa na jo mo mong he. Kei hi, thil dang a chun competitive kahi pon. Chuti absent lama hi. Chava sa ho to koima chan abol kha lou, ajo lou, abol thei lou. Kei khatvei, hani absent in, ka khat sei nai po, ka mi mo na kan sei, na sei na chu. Akiphet sei na ti mei thei u he. Na, i nong i mit mo nong kisei din din na ngai. Hani khatvei absent in, hani khatvei absent in, Lha 10 le pension. Hello, i gel a nai ne na ma me. Kei chu ka thanop mana chu absent kai lou pi chu, ajeh ahi chu na. Subject a me chu. Subject chu ipi ti ham chu. Ka seisa uva ya, hoitah in lunglut tah in na ngai mo pa te. Na chate ho hoitah in na tilkhou na le va ka sei. Hiva chun lha 10 absent a chun kei jong ka lung adong tai. Kan ko ten. Chuti kile ding na sei sei ko min henge. Jing le thai le nei hon. Paisa su le, hayeng pi kani, hangchik pi kani, mathang pi kani, ati ta banga chu. Kan ko ten, lha thum ka absent a pat a in solo ta chu. Lha hung thah le ka che de ka ti, lha hung thah, kichai kit ta. Ale ta lha thah na che na lou ten, akit le ka che de ka ti, akit le ka che de, ti, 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 hi ko. Lha 10 val doh, ka chuti pa, kum khat kitu chat ahi. Ka nung che le, midang chu ne, vaipu seipu ho lou, welcome behseh lou ahi ta. Ache mama hi, ama hi mi ngailu, sini na si nang ta ka kom hang. Apha hi nang ase hang le, thu le le, kiti da hai, i khutu kiti dam ta ka. Ahung ding, na hung chu, kipa mi te la na hung lou di ta ka ma. Kipa jong le ipi lou, kila si jong le ipi lou, ni u cha ka ti, tin ka te ho ne. Ale ba chun. Ka te comment jong sila, Shillong chi jong ke ta. Hiche in mama hing to pi pi jeng se ti le ti ti khat aum in. Ama chu ka kom ta va ka in tama chu kol ju he in ale Coca-Cola va sem he. Ama jong chu ni kicha thim thim ta chu tulai corona ta bang tai va. Sepai lha 10 val absent tan. Kya ho pi lang sa bon sa i pi tha ri he ti kicha chu. Ale mama hing ji. Ami khutu dan chu ka la se. Heva chu ni pi sem te. Ka document jouse la, Shillong lhung gam ta, kei la Sahbon Saya ipi thei talou. Saya, Sahbon Saya ipi kan sei ta mi te. Sapa hin, na von ipi na pom te ken ka von chu, hung thei ta mi a, i lungchang a ima cham talou pa chu, civil tang thong khat na ti ta chu, na som va kian chu. Che par ka pu se ka sei le. Minute khat ta dam ta na von na khel de. Ani a sepai lai chu le ding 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 ta ke thei ding hen o. Lha 10 val chu hilanga civil virus ni la phana chu. Minute 20 vel tu ma khai long pin hong ta ga do ka hung la ko hong kisen chu kan hung pi sanga ding hong kisen. Hong ka chi le be be ba kan minute 10 na ngai tha ke ti he ti chu ka hung le. Ai la charge sheet ka hung ding phat in SM sap i phat lou dan khat kan sei be de. Ka SM sap pau chu Mizo ho ahi in, ka OC pau chu Assamese ho ahi. Iti le chi tong tham hi, Sukhat Kut Marse, ka ho pau kisei le, Tanmet, Tanmet ki border ma ti lai ta hin Pathen in a to dan chu ka ti. Seigumang thutah ta banga chu kani thutah kha chu na. Thil dang a ka thu, thil ti ke thil dang ko ma chu. Ka thutah na khat nam chu. Ka su, ka report no chet, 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 kani bol kha ya chu. Ka sa kha wa le. Chuti ka thum ho chu kani po yo ka le. In bol ni chu ka la sa na hin le. Do fa cha si ka bol ni lai tan. Sa se pe pa ki pi san ta le. Number so ni so number hi a ni la absent adu da na lo nam. Manjur hai, manjur nahi hai kati le, mi kin dot na na. Sepai sunga manjur nahi kiti chu vana ga. Kisei nei lo. Asei chu adon thiri bo. Ai ma ka chu manjur nahi hai sa kati le. Dafa cancel ti kidang ta hi. Thara sama di kot ka su la ai. Na. Hiche banga chu mamang hi. Ami phat na don ho. Hoi la na chu na mai o lo hi na. Hichun motor a jong hung jaovin, ka van a mang motor lin khuti pi kho thi khat, gubang long khu na pu na, na te ta lu dam ka ti. Ai na tuni chan mama hi na na le. A lim u ti khial lo, a bet bet ahi na. A jo a, ka masa ding pan, secretary pan, ipi sei am. 50,000, 50,000 chunga va le le he na. Koite chunga lung dam ti, ti he ta lo. Ti ta le. Hiche ta, i lhon a chun. I pu pa min a jo sanga, pu na sim ti na sanga, a question khat chu. I pi nu question khat chu, Pa Thangkhulin in, Subedar pu na bol ta. I pu pa question khat chu ken jong ka accept lou he. Ipi a ka accept lou ham. Chapa, jipha nei in lang a dong. Na chate damsot hen khutin chu ken ka accept lou, chu ipi a ka accept lou ham. Mi pu pa nei le. No insung a khat nang select ding chu la. Ipi na bol lou ham. Ya chu. Na tupa hi na lungset mai le. Pute hon, numei ka thei poi, pasal ka thei poi. Election ka ngai nong kilhen diu ahi. Kum 2022 election masang ahi. Ka som tau, Seikhomang a dinga numei phatah khat hi. Tuvang athum vei nai tan tin. Apha mong mong khat nan hen. Na. Nangho phung sunga kihen thei lou a jong le. Hiche vel a hen mo ding. Hia chu. Nahon. Kam thi min. Na che, na cha na tu pha hen lang. Ahile. Het thei na pou chu. Pathen pao nom lou de. Pathen pa lama tong tha nom lou. Nang kilou chu. Ka touna pa na ka hung lian doh de chale. Ka van three chu lian doh de chale. Hichu ahi na. Asia ka sei ko na. Thil hi asiam lou a, apha um lou. Apha um lou a chu asi hung um ahi. Hia chu mama hi. Achanga ahung sot ding ahi, hiti lou hi. Phi lha a. Lamka la hung tha hung ni chu ngai. Na ko ban cheng hana te la. Haosapu le haosapi jong mopohna khat kape nom e. Na, hiche in hin cheng sot hen, a in hi kikeh pen, veranda kikhu pen nati uva le. Hiche pa chu, pute deu keu hilou vin, haosapu le haosapi jong, nangni jong mopohna kahin pe nom e. Ati program phat le, hitabanga um talouvin, achanga tou talouvin, ama jong. Ampi, ajo aman, kei jong kachang nau na te. Eiho thu mi chang chang thu sei sei ma kana lou ding. Ya chu mipi hon jong. Vote na pe u ngai e. Na. Hichu chu ahi in. Tuni kipa ni nikho hi na. Abang kei khat sei le, na thu na tam sei ati me the. Aya, i pinu. Thu sei chu amu man lou chu be sei. Ara mi hon. Asei sot ne, asei sot ne. Seikhomang tu, thu chu tuna kisei lou a. Nilhung kei kisot na, nikho chu la, ni bol le vo thana, nangho dinga touna, ngaito a. Seikhomang thu kisei, Tongthang thu kisei a chu kana lou. Chang le he na. Hichu hin tin. Ipi ti jong le. Tunia Mamang phat dan hi. Kasei nom hi, mi kitah a he ma hi. Mi sa ho thu, sa bang thu sei chu. Aphalou nan gam lha tole thi le sa ti hin, tabang mi hin na. Kei vang chu, kamit mo dan dan chu, min adih kha chu thi le sa ti ding khu. Hinge sa pa ti ding khu. Hilou van, ti ho ngan ti na, boi hi. Ama i nga ti lai sa ama hi tang, a sini ho ma bela na. Ama hi, vang khat na chang ahi. Keiho chu. Politics nia na, bel mi hong chu kei da jao lou va. Rajniti a point to point na, min kei da bol kala jong kijao lou, promotion thu se jong, chi pia jong, min an be ding phana, kei min kei da jao lou, kei a senior kei a junior kei ka ti pha la. Anu ka da, lam thoi di na. Akidan na chu ka ti na. Kei ka min mo Pathen ma lungset chu. Tuni mama nge na bol tabang hi ken jong, na ben bol le bol le kam sa chu. Ala ken ka pension jouse hi. Themkhat koi tabang nang nom uva le, themkhat het an ka sei ni na ke. Na ben bol le hin ken jong hi tabang a hi ka pension jouse kum hi 21 lhing hi tan na. Kum 21 alhin na hi ken jong. Kipa thu maicham sem ding ka ti na. Ahile, ka gel pha lou chu pan program an hom pe. Chupa kei sanga, tin ka kei hin, ol ol a ka gel man phut tan ko le. Kei sanga le gam jap na ho nau te he la ka ti ka kipa ya. Tu nau ko na ko ka sani na ding kha an to. Ai ba, kan ko ma. Si kan na na na. Tha to cho la jin ka te, mu so kum pu ma na. Ka nei lu la la ka hung thu he. Ka sei sot tan, sei sot jong le chong ka phat e a ka sei thu he. Ka chan chu ngan ka tin sei thei e, sei ngan. Mama chu ka kipana thu, chu chan chu kan sei ka kipah e. Kipa um e. Ex-servicemen ho phat hi ana chai ho tin tuhin. Tuni nikho a hitabang kin loupi tah hin gongpa Subedar Seikhomang, ama in ipi asei nom ham, Eiho a dinga itobang houlimna nei nom ham ti chu ama phat chaphat na pe u hite. Amasan, hitobang phat loupi tah te ho eipeh uva, lungthim hatlou tah a kana ngaito ho le, pentui a kathei khamkham a kana sut ho jouse program te ho hi, tuna Pathen in eilolhinsah a, kapi kapu, ka u kanao, kapu kapai ngaichang ho jouse, katu kachate ho jouse, nei op thei e, hitobang phat loupi tah a program eilolhinsah tu Pathen, hingjing Pathen chu loupina chang tahen lang. Amasan, kachapa Manglun in lemna thu ana sei jou tan hijongle, keima jong hitobang a tunia, hiche kana area sung, chule Churachandpur gam kati poi, hoilai hijongle, hung kalsong ho jouse, keima ngailutna jal a, tuna lim le mel kamu thei jouse kon le, hingjing Pathen koma kakipana kahin phongin, abonchauvin kangailutnau chibai kahin bol in ahi. Tuni hi lhasetna thu sei ding na ahipon. Tuni hi kipana thu seina ding ahi. Hijongle, ka subject lama kahung lut teng tah le hin, lhasetna thu jong hung jao mei thei na. Hilai pa chu, ahung kikhop u le nao, nu le pa, pi le pu, bu le pai, ngaichang te ho jousen, nei na hethem pi diuvin, kahin ti masa ding ahi. Kahung kah kha a jongle, kipana kap ahi, nei na ti dan in nei gelpi diu ahi. Hinjeh a kum ni kaga chen a, Pu Letjang in Christmas kaman u le, gamleng a kache le sakhi khat kakap in, kasakhi kap chu kakipah behseh a, sakhi chu kajut in katao le, kasun kakhe ati. Ahile chuchu lhasetna kap hilou ahi na ama chu. Akipah behseh a chu sakhi khat akap jeh a chu kipah ahi. Aneipa vang chu lhase mei thei ahi. Hijongle hiche bana chun, tunin, kathu point atam lheh jeng hijongle, agom lam pen a kahin sei ding ahi. Kei thusei kathem pon, thu kasei avel in kasei jin. Kathusei akiche thei pon, angaina na them mai diu hin tin. Hijeh chun, amasapen in hiche veng sunga kachenna pa hi, katupa Thinkholal, a inneipi ama le an jong in dingdoh pi hon hi o. A inneipi hi, hilanga khu kisabu hin tin. Ama hi, hilai veng sung hi, Gelbungjang kiti aman, ama haosatna ahi. Hijeh chun ama hi, katupa ahi. Tuni kaputen kei katupa ahi kiti uva, ama hi kei a ding katupa ahi kiti tan. Anu le apa in dingdoh pi o, kong lam kong le kong lam ni hung dingdoh hon o. Amani hin, ka u te numei lah a, anu na nu cha lah a, pasal athumna ahin na. A upen pa thi tan, abana pa jong aumin, ama hi athumna ahin. Aman hiche lai khosung hi ana bol in. Hiche a kon chun, Churachandpur gam a hin, ipi ham, kalung amon theilou kati ta ding hi, tabang ahitan, hiche pa chun kin jong. Kakingai u vannoi leiset hi, chena ding kangaito kahile. Kakingaito, hilang hin kalung ahung lut tan, hiche pa hin katupa hi, phone a kabol a, Lal kahung ding ahi, kati kapan a, ajo a, keiho thei Assam a hung dingdoh, ka president pa Subramang Chinthang, ama Leingoi pu dang a hung a gari a chu kavon kakigon hilai kalut ding ahi na. Keiho det det jeng kahi hon kon, katupa le katunu hi, kasuboi lheh jeng in. Hijeh chun alhoh jong kasuhset thet ahi amani hi na. Amani jong apu pon eihi, kahi jeh chun, eija hon in, eingailu hon in, i welcome jeng hon in. Tuni chu, in jong hi amani in ahin, amani in sa ahin. Hilai lam koma che neo khun kache ni chun, ba eisuhtheng pi ba eilutsah hon le. Kakipah mama jeng in. Hijeh chun tunin katupa le katunu jong hi, lamkah tuikah namu jong hi, nei hethem pi uvin lang. Amani jong hi, lhohsa thet a kalha hon ahi na, thu tampi sei da tan chu kasei a nei hethem ding ahi. Mi tute in pute bel kilom chu na lang khan chu. Pute in tute khat kibel chu. Adihlouna tampi um ding lang chu sei da tan kati ahi chun. Amani chunga hin kakipana thu, amasapen a kahin phon ahin. Amani jong damsel hon in tin, bang khat nan jui jong han in tin, apupa le eilungset eingailut na la tuni chan a eivetkol na chung han ahin, Pathen in tamtah in amalam tah phatthei boh tan chu, keiman kahin seinom, chuchu ahi jeng tai amani chunga, X-Men kachan khompi, keima thana sama Battalion Association khat kahiuvin, ajeh chu TSA Thangting Sangaikot Area Association ho ahi ding. Tuni hin, amaho hi kagapeh na hile, amaho ahung kihouvin, hichea kon chun keima tah in kagache pon. Amahon committee anei nauva hilanga hung ding in pass pi ding. Hijeh chun keima tah Republic neinu chu kagache kit in. Nahung teitei diu ahi. Civil lama ka u ka nao ka pi ka pu ka golngai chan tamtah hung nante. Hijongle Subedar Seikhomang chu sepai apong pong mong mong nan. Subedar akibeh mong mong nai ti pu pring chu nahon ahi ding. Nahung lou uva le kei chu koima kathusei koima tahsan lou ding katin. Hichu ama jong hungin presentation hung bol in. Hitobang khoma hi amahon jong tuna sepai kahina, kum 21 kapanna, katoh le kathamna kagenthei ho jouse, Pu Mihungpe Lim Association jong abonchau chunga Pathen in phatthei boh hen lang, damtheina pe tauhen ti chu, agom lam chacha kahin sei jeng ding, amin kahin sei jou pong katin. Aban kit a, Churachandpur lama hung, jan hi a chu min list kala in, a group, a group a phone kabol a, bang mi nga kahung ding, mi thum kahung ding, mi 10 kahung ding, 10 kahung ding ti le. Hijat lom lom hi hung dinga kaginchat lou hi, na lam gam a gamla tan. Chule pale kilometer 52, chuti kah in kei vang chu, jingkah nila a, khulai le na tabang a kanei hitan. Ahung khalou dinga chu gamla hi na. Vai in, association ho ahiuvin, kapi kapu te, ka u ka nao, ka gol ka pai, ka insung mi ho ngaichang ho jouse. Gari thao thumna ti kikah chule pale, liter 20 lam chu gari na nei ding ahi. Chuche chu thao nei in kithun uva, kei nung kipapi hi, kakipah behseh in. Pathen in tamtah in phattheina boh hen lang, kakipana chu khel chun avel jong, sei jou pong katin. Tunin kakipana hi, phatah a nalungthim uva receive nei le bolpi diuvin, kahung taona le, avel a kahin phon ahin. Aban kit a, hiche kan area sunga hin, hiva hin, ajon kasei tan, katupa, Thingkholal Kominlal, ahun aphat chan vang kabol jou tapoi, anikho aphat in kabol jou tapoi, ken chen kalou chen ata jou tapoi, ahivangin, kei a dinga kathi ni hi kichai ding hitalou ham. Chea chun kapen chan in pansang katin, ka u ka nao ka gol ka pai ngaichang jouse ka member chan khompi jouse kouvin katin, hing kate kati ama kon katao tan ahi. Ama in jong lungset tah in, He pu, nadei bang tan program kibol eite le lhahpi pan. Tuni chu program mi kagong hin, hichea kon chu kan area sunga, u le nao, tu le cha, eihe khalou pi hon jong, ngailutna tah eibolpi uvin, ijakai ho jouse eibolpi uvin, eitohpi uvin, tunin ka program hi eilolhin sah diuvin, hiche kan area sunga, ahilou le hiche Sati pa, Tapa area sunga, kagol kapai, ka u ka nao, kanu kapa, kapi kapu hihen lang, kagol ngaichang hijongle, nachung uva kipana seijou lou kahin phong kit in ahi. Abang kit a, kachapa Manglun, ajon ding ta jongle, ama jong hung dingdohpi kit a, aneipi hung dingdoh hi o. Hung dingdoh. Ila khu aneipi hi, ama chu hin, in lim na thu jong asei tan, namu soh kei tauvin. Ama hi, kei chunga pa chapa la alhom pen ahi na. Hijeh chun ipi vala kaga dingdoh sang kati. Kanoiya khat aum in amani ahung thi, ahung hon pon. Chea chu, chapang cha jong chun boi, tuna limna thu igolpa, inupa, ipi pu ho jouse limna thusei a napan ding ahi kati ama kadinsah ahi. Koitabang khat le tia limna thusei ding chapang neng eiti mai thei u ahi na. Aban kit in hiche chungchon a chun, amani hin, tu chunga ka pension lop ding ahet hon phat hin, He pa, bong khat kachohpi ding ahi ti ahi na. Kajah ni chun kakipah behseh in kahi asuin, kagachin boi, akekai pana phalou ham kati le. Aman He pa, kei pom in kati atin, bong 46,000 man pa hi, lim pa hi, hiche kachapa Manglun le, aneipi hi Hahan in eichohpi hon ahin, amani jong Pathen in tamtah in phatthei boh hen tahen. Bong ni akikoi in vohcha khat toh kichon bong khat le vohcha khat hi, keima kahina kapodoh ahin. Aban kit a, Kakingaito le, jong le, ini na ngaithim lang, keima ka topic a, hung lut ning katin. Hiche kahung lut masang chun, keiho hi pasal thum, pasal gup le numei gup kapeng uvin, kapa min eidalha tauvin, kanu le kapan, kapa min Jamkhomang ahin, kanu min Lhingphuchin ahin, ajeh chun kanu min Songte ngei ngei ahin, kapute in phatthei bohna le kipa thu jouse eiseipeh tauvin. Hijeh chun hiche lai banner a khun akitah in, numei gup le pasal gup kahiuvin, numei chang sese ahing kim nalai uvin, pasal thum kathi uvin, thum kahing nalai uvin na. Hijeh chun, numei chang se ahing sese hung dingdoh peh lang apasal aum sese toh hung dingdoh peh tin mo le. Kani jong ajaven, kani te la neo pe jong ama hung dingdoh hel le. Khat la. Hichang si khu numei kapen khom thei hi. Pasal teni hung hung thei in, ani pute ni ahung dingdoh namu man, namu man lou ham. Hichang hi kapeng uvin. Numei sese ahing kim nalai uvin pasal ho thum kaum tapouve. Ahile, tun keima personal in hung lut tang katin. Vakhun kapen kum ho la boncha gei kakoi soh kei in. Pahcha ni kakoi teni khu kei pen masang katin, kei khu het masang amani ana mu limsa ahi um ta jin. Alim hon um talou jeh a lim hon katah tapon jeh chun pahcha ni jouse kipana katin, pahcha kakoi ho khu kalim u jong katah ahin. Abana chun, keima personal a chun, kei, kapan report eina bol dungjui ta chun, 24 July 1964 a pen in kapan eina sei. Hiva hin, kahung khohetna hin kapa in, tilen kei keu se em ahipon. Kapan pa, kapa hi lekha lui a chun class 2 anei chu. Mi bang ana pi lhan nan oja hi ding ahi na, ahinla ana hilou pon. Aman, kakha sung ho eisei ho chu, tulai a toh kilou lou ahi na. Hiti chu ahi. Kapa in lekha them ding eidei uvin, kei jong lekha them ding eidei uvin. Ahivangin ajou in kapu toh news eisei soh kei tan. Kavaichat dan dan chu kidang ahi na. Kanu mi na chang pu cha thu mai kahin pu kana man ahi na. Bika dan a khun class 2 exam, admission eiga bolpeh in kapa in, kanaopa toh kakoi hon le. Kapan lekha eichohpeh jou hon ahi na. Kavaichat dan a chu kalekha ti ting adei hi. Oja hon paper a eisutdoh peh uva kakha eisinsah ahi. Hiche pa chun mihem hina chun kaja hung chai. Kanaopa toh school kai talou a kaman chu. Ahile chuban kapa lunghang behseh hou kiti lou in. Hiche chun eihouset pa chun kalung ahang in ahi na. Ahinla kalung ahan vang chun, hinkho kan man toh kan kagol a pai la kahung lhen na chun, kalekha thop thep lou dan poimo dan ho chu kahin geldoh in ahile. Kapan eingailutna te ho chu kahin geldoh in na. Hiva pa chun, lekha kana sim jou tapoi. Tun kapi nin lam in asei tan, Mongjang phai hon kana cheng uvin. Kagol in loi ani, loi chu thing kelo a kai a. Gari in pon ni pon thum a kai da, akijoi. Gari kele kana janga jabu kiti ahi na. Chupa chun ken, kaleng a hi kaput nge nga na gari pon ni kaput doh ahi. Hiche chu kakijon 1200 kakhom in 1200 chun loi khat kakichon che tua chu lou kai ding kahung kipan in kapi le sei tan chu sei da kati. Hiche loi chun lou kahin kai, lou kahin kai lai le, sepai pan ding hi katha u nom tai na. Sepai hi kahung pan hi gom lam hin sei in kati. Kahung sepai pan kagot dan hi, mi kaloi kapai ta kasam ho lang dong leu chun, khatvei seh a lut jong um ding, vei nia chia lut jong um ding. Kei sepai avei nga na lut tai chu. Sepai kangaichan, lekha la kathem tapon, lou kai ding la kangap tapon, katia chu sepai lut ding kahin got tan, sepai kahin hon in. Kache masa penpen in Lamka IB a khun akilai in, va kache na chun, kache se te ve kasan lam ate la kavan in. Nache, naneo nalai in, nagolhan phat hung e ti eisol chu kahi kakithi hi. Kakinungle. Hiche pa chun aban kit na, Songpi a Pu Seilun toh Chandel a kache hon in, gari ate va jeh chun aphat kalam hon tapon, kalhun a da sepai kila kichai tan. Kahung kile lang kenga kahung hon lam toh kan jal ka Pu Seilun atha cho pan akap den in. Hiche pa chun ajan jan in kahung kinungle kit in avei ni na chu chu. Avei thum na chun, phai a khun Assam Rifle akilai in. Kache kit in. Mi tampi kahi ding. Boju chu lentol a kakol chu group, last group pen a kalha mi 200 val val eilhei sao chu. Kalhai lou le. Mi 10 chan alau hi. Kei hi 11 na kalhun chu. Ahile kalhun phat hin, 10 alhing atai tin flag malai tai in atin u le. Akeipa chu, asepai chu kathanop behseh jong hin tin, kalhei lut te te flag malai in jep chu kanei jep te te. Achu mol thu, mol thu toh, lut lou toh kakop me. Hitan a chun, hichu avei thum, avei li, avei thum na hitan. Avei li na chun, li tan a, JP Lunkim kiti Jangkhopao kiti khat aumin. Ama Indira Gandhi Memorial School khat ana sem in ahile. Indira Gandhi hin, kamin nasuhthang ding atin ama hi sepai a mi hettheina power ana pe chu na. Ahile ama koma hin, thu kaja phat in kache, kapu Seithang toh hin kache hon in, kagori jong kajoh, ka sepai blanket khat jong kajoh na. Joh thei thei kajoh kasuhtoh na tin 600 kasuhtoh in. Che 600 chu kakipui in kachen thei tui lin khat kalon, kachoi in he pu, sepai kapang nom e kati. Aman eingai mama jeng in. Chuphat chun hinge katu kasol ding ahi tin. Aman saipi hu mai lou le, salu chang ham kati ama post a sol sol chu fail lou na. Medical a fit le fit lou ding um talou ahi. Chuphat chun ama chun, hinge katu kasol ding ahi tin. Kahung kile hung chu. Midang kei sanga pi masa lha ni lha thum nga ho asol ngai lou. Keini 20 kaum in kouvin, katupa chu hin sol tauvin kasol lai tai ti. Kavangsetna lon hospital a, kana um in Churachandpur hospital a. Che ding kakisa nge, che ran medical a na fail thotho iti pan kache tapon na. Hiche pa chun, hiche vacancy chu kichai kit tai. Anga chan a chun, college a in din dopi ho. Ama hi ajon kapu ten asei tauvin, kanu chunga nu chapa ahi na. Hichun ama hin, eipuiyin, Dimapur Rangapahar a, kaga kive ve le, hiva chun sepai kahung lut in na. Agom lam lam sei tauvin. Sepai kahung lut tai. Chuchun, training lha 9 lha 10 kahin bol in, kahin bol dingin battalion kajon tauvin. Battalion kajon nung hin, lekha them lou kahi jeh chun, ka platoon ho da ho hin. Class bol in eisol in kanop lou jeh in, nilhah nung kol a, luksai lentah khat eipo pe jan pung 9 chan, chan lecture eibol, kaphalat di be be chan. Ahivang ipi kati le lang kabol, kabol, kabol in kahi le. Bel ni kahin kibe. Bel ni kabe phat hin, ka supersede kit tan. Kargil kaga lhun u hin, ka CO pau, Sanjay Gupta, Rajasthan ho hin ama hi mi lungset khat, mi lungkhoh, mi jong amu ma sep jeng mi hi khat ahi. Ama hin, supersede cheh in kou khom, kachena uva hin, keiho hin, bol lou di. Mi sanga junior min, haldar be jou tah tah, ipi kibol ham kati, kache nom pon kahi le. Kamasanga, kei masang ama, kei athumna kamasanga pen pa hi. Sap class kabol lou ding, phuting khat ding ba. Ahung ding ta ta phalak ba be chu. Kisei ngam talou chu kaken mai ba kajam ji. Amol thu sanga chu spa chu ache lou, ati phat chun kache kit lou. Kargil a bomb le thanga kikap to lai ta chu ahi. Ka chun class chun kabol thei pouvin, class kabol lai tau le, ka keyboard bomb ahet dung ati le, foxtrot sunga kahi, foxtrot chu silo nahet lou ding, nei pu ti lai chu sunga chu kalhai lut diuva. Cha chu hin ko kanu le, lekha, exam kabol diu hin. Presiding officer ding to battalion major khat ahin son, si major pa ko chu. Tunga class bol jouse a fail popo le nei na kasol ding ne, ni kita di phat chun. Exam ni hin bomb be tu ti khi phat chun. Insunga, room sunga ipui dun uvin. Black board a hin. Isu kabol uvin ka Pathen lungset in exam kahung pass in. Sa pon chun, aban ban a promotion kahung che, kahung che ta. Asi khat kakipe jong hi, ipi ham. Mi 10 le mi 8 kasanga junior eikhel jong nunga kabe ahi na. Hiche kabe jong hin, ju nadon ding ahi, iti ding. Promotion a ngaina ahi, ati ding. Kei kanom poi, kei Coca-Cola nei sumpi ding lang. Ju ahi thei le don tang kati, CO pa order ahi. CO pa a nge nge a sin hon di. Achu sin le tin silver ko hiti pi kha ko a ding se ei sumpi ding. Kati ngaito chu. Kalung a neng ja ding. Ami CO ka CO pa mi gilou na. Officer ho jong ben a bolsah jeng mi khat na chu. Jong che phat chun, kada ka uin ka don in, kei kathol lha le in. Ahivang ka loi teni chu, ju don ngai ahi hon vang chu, athol lha lou hon, be ding a bu pi ni. Hichan di chun, a ju don talou chu, kiboi ahi na ti ta si chu. Kati ni hi chu, champra tui kadon lha jou, pung khat chung ti ma sa, pung khat jong kipat chu. Thei se ni Abdul la. Ka tin kan ka CO pa office tu ma tu ka to lo kitin ka lo. Ka yang lo ai tai. Hin ko ne ke manin. Lekin sepai chunga chu promotion le chu kilo dia diam te yong don te te na. Chong alo ta, si khat ka ding chu kana don in he. Ai, si da mi ti tu hin. Cha kon tin sepai ka hin bon to in. Punjab operation a kana jaovin, aban kin a Kashmir a 35 RR a kana umin, aban kin a Kargil a kana umin. Hiche lai ka hin commander ho chu khenkhat kasei nomin. Langa sap te ho hin sei jong hesoh te diu hin. Tunin choi sei jong angai poi hijongle. Tuna ka thusim kasei lou le, tuni ta sei dam, ita kasei dam ti chu, keima ka kigel lhah ja, ka hi khat thu hin. Punjab operation a kam lai tau chun, nikhat ni order ka bolna ka hin, YCA operator pa hi, Thingloi mi ho insunga, insung khat a um hi din. Ipi em a bol tang a keng ha chana hi kam ahi tana mi te kam ni ka he ta pu. Aum nga ka kingaipi a mui vang so, vang sa kiti a lung char hoi, anga ka kingai hoi ni. Ahi chu pa chu ipi ti tram, an kam chu gate a kap vang a di, chu ngai ta mei chang chu. A kisel chu ka lung van le le na. Ka te, ka ti, hiti ham, sepai pan ka ti. Hiche pa chu ka kingaito le, ka lung hi, ahung neo jap jap din. Sri Lanka chu ka kibun chun ka loi ho mi ni jong ajam uvin. Kei vang chu ka jam sam pon. Aban kin a. Jan khat dan khu a kan lha pung kum a ka kipan a jan khu a kei a. Luksai ka kipo a Binaguri kam lai a. Lam ka jot khu a kei a chun. Koi pam ka pa va sepai hung pong kin ka kiti. Ka lung hin ka loi ka pai ho chu a kisel u to bang ham ka loi a kitho bang thim thim a kitho en tui don pe na cham te lo hi. Hichan chun abana, hiche bana chun khat vei gari accident ka tuin. Gari accident chu ka driver pa ju kham tam pi tam lampi le na le nei. Feet 10 vel a thu han ti um pa tu len ha pi. Ka vang a pha in. Ka vei lang ka ka ni ke do men dia chun ka vang a pha. Ka jil lang ha ho hin. Mei chang ka pu tu mei chang na del pha. Kei chu ka nong do ki ni. Aban kin a. 35 RR ka nom lai in, Pakistan thingloi mi khat ka nom khom nauva chun, ama hi in 30 chunga kisel ahi. Amai ko lai ta LMG ka choisa ka chi su. Tu su toi ka me su toi ka thei na. Ahivang ama chun jong a Pathen puja na bol ka ni di dan ahi. Ale ama va ka mi ti pa du in chu idea ka tam a chin pha hin. Ta cha pa je la ba ya mei chang chu dar tu ti sa. Kei va in neo khat panga ka kisel. Meichal hi tam, mi tam khat meichal ka dong thi phan hin tiang. Ipi ti ta mu ka tin. Tiang chu mi lang ding ka hi, mi mo yang ka hi chun. Ka thi na dong ka ti in ka khel ta chu. Ka le ka hi tin son bel, ka ngal piang to kito cha ding meichang khat ang le ding. Ka chu, ka chu ka son man pu na. Ka ma sang ai ta mi, son pheng khat ka, a pa la chu ba ding. Bek lam thisen mala ka hing tu ka kilu le la chu. Thou ka lou ka hing. Hichun, hitabang chun hinkho ana kimang in. Aban kin a Kargil ka lhung kit tauvin, Kargil ka lhung u hin. Keiho umna pu chu itivel em motor a, keiho platoon ka hing in. Nikhat hi keiho pu umna post kom lai tah hin. Missile ahung kap in Pakistan pu khat akap in le. A post akap le bang teng a la, mi chiam ahi ngam na kihe lou ahi, gal a kilometer 10 gal ahi. Ahile hiche chun Pakistan imacha eilo. Ahile ka tutum le thip be, ahile jan a ka imu le. Ka sam ho he ding in FRP kiti khat um in, bu bang gam a in chu thingpeh khun te a kisa ahi pui. Alung ding mong mong khat a kisa chu bu ta ki bu le, kisa ahi tai. Ti sunga chu ka geu le, jingkah kithou nailou. Pung 5 ho bep in, pung 5 thou ka um nai pon. Aja nia meithal kikap, jang missile kikap chu jingkah chu, aja ba man bol dan u. Bomb khat ahung len chu, ka lupna a kipat lam 10 vel a khi, bomb khat ahung kip, dung dang a ti le. Ka, bomb hel khat ahung len chu, ka lupna window chu ase le bomb le. Abang sleeping bag sunga kisai den jong ka um u. Abang akap kihoi jong ka um u. Ka commander pa chu Bangalore Manipur, Kacha Manipuri ho khat ahi. Ka chapa, atoka jong chan lou, andon pen keva, akengpo jong but lou, a telephone kibet chu, command post a heilut ta. Apen, katoka nin choipi nin. Apen ko nin choipi nin. Asam ko nin choipi nin. Ai ama kisa le kihoi kikati nin. Ka chun, ka loipa chu jong chu, kap de le, ka ti le sleeping bag le, a hi su hen hen. Kei chu a ka le ka nui ji, kei. A phat na phat lou khat kei. A ti phat chun, hiti chun, ong hi chan chun chai tang ka sei so ta tang ka tin ka tu che, thina thei ding mun ka tu no thu ka sei hi na. A ban kit na, ni khat, bomb a ka kikap to, ka kikap to le, a motor le chu, a ding lai chu sei da tang ka tin. Ahile, hiche lai keiho post mun a chu keiho sanga, jet lai ho ani mo chu, chu motor post lai ta chu bomb phat na leng lu ni ne na kisa chu. Alai post a i koi kit le, i lungthim khong um pum na. Ahile ti phat chun, khatvei, ni khat ni, bomb a ka kikap to, ka kikap to. Khatvei an kap mo chu hung leng chu chi gari um na ba khat chu. A thum vei na, a hung khel kit chu, kei post kom lai ta song pheng leng ta kha chu bomb a khel chu leiset bui a pet chin le. Kei i dim kihai ta lou chu na theng ta sei ding. Kingaito le lungkham ding. Ahivang a hiti le kei na che tang na ti thei le na. Hiti te. Ka commander pa so ku nu yang pa chun. Na khat na bang, na khat na bang. A kihol a. Pai ma ta ka don ma ta i lung jong hang na i lung jong dim i lung jong kham ahi. Hitabang chun hin thu ana kimang in kina ti la. Themkhat lam ban khat hung cha bil kei post toh kitoh cha hi chu. Ahile, chang chu cha ding a kit tan ka ti. Arunachal a Indo-China border ka lhung kit tan. Kei hi China border a hin OP commander ei koi in. Ahile, ni khat hi bu bang a hi chu. Kisei le nupi ho kisei kitho ta di hen lang le. Bu bang chu la, kiti khel le na. A minute, a minute, a khang to, khang to, khang to, le kong de la hi ta chu. Ahi chu phat in kei a hin. Kibia chu kito ko man ko le, ei het lou ding hin. Adjutant pa telephone ko, sap tuni hin bu bang a ha kibia se. Ka che da diu tam ka ti. Ha, he mu. Ipi pa hi hong hi tam he ta lou na. Ka da ka wei in, ka loi ka chapang ka pu in. Ka meithal ka kipu in. Bu bang ka kong ya ka lou. Ka che chu. Jang panan kiche hen lang le gam le lai le cha ka khumang tata bu hi ding hi. Kum tani ka jo lou chu. Bu bang chu na. I lhun le la tui don la bu bang chu kisun tui kina ki om ki ngai kina. Hiche chu hi. Ahile, ami China ho chu i hon he ding. Technology lam an ho pha le hi ding na. A ka ga lang va post ma chu, kei chu mi um mo pa chu, song kong khanai, a kilim het lou ni ding ka ti hin. Va chu, tui pon bom khan ka la va chu, bu dia ka kisun hi chu. Ahi chu ka ama do ta chu. Ama do pa va, yo la ngai chu ten pa ko telephone lou ta. India ten ipi ham na bol, va post na sim ti complain hung lut ta. Kei chu cha sik na um kai ta. Cha sik ti chu tu na wan hen lou na, ka dei pi de nga um kai ta. Hichan gei chun bu bang bu kong gei kana nu in, duty kana bol in chang pa cha na kichang lou hina sepai sung chun. Hijeh chun ahile, hichan gei chun hinkho kahung mang in. Ka to hi ka thi na thei thil tampi ana nei hi so la hin, kahung pension tai tin ka ti lang chung pha tang ka ti. Kahung pension hin, ka kingaito. Ka gol ka pai bang sum jong tampi ka kikhol doh jou pon. Ka inchen boi jal a chun, tuni hin, ka inchen thusei na dinga kin hiche program hi ka gon hi pon hi jong le. Tuna hi, nei hetthem pi diu ka nop jeh khan hin. Ipi dinga lai a tupa a dia la hi se ta tuna chen am ti mi tampi a lungkham kong ka na ko ka pai um ding hin. Lai tu hi teu cha ka ga go lu min. Hijeh chun kahung pension hin, tun ka loi hon na het diu hin. Hi min case amin, AP fund ka ti ding chun. Mi ka gol ka pa lakh 10 chang AP fund a kikhom lou na. Kei chu a kum sa AP fund ka draw chu. Ahile ti ka khol ding kin. Hi min case in kibol lou lou ni ja khat am ka kikhol lou. Kahung pension a hi, sum hi tampi ka mu hi na. Kahung pension in lakh 20 le lakh 2 ka mu hi. Lakh 20 le lakh 2 ka mu na hin, lakh 10 le lakh 7 le 97,390 le cheng 4 sum pa ka sa chu. Ahile, ka nu ahung thi kit. Ka nu chunga hin mi lungset keiman ka podoh ding ka bol ti mu le ka sum hin kitai ta. Tuin ka hin dalha tan Lamka Aizawl a ka in, ka pi te ho jong hung in. Hilai khun Phaitual a bazar sunga kichen chu latrine toilet kisu le la pha poi ka tin. Lakh 1 mo chu toilet ka sem le. A toh jong ka jou tapon. Ahile in kisa pan ta ti kilo ding ka tin, chuphat chun kei jong bank loan lakh 3 ka la kit. Bank loan lakh 3 ka la le, gari neo khat ka kichon lakh 3 Tunin ka toina thu ka sa an ka hi. Lhalon 20,000 kila chu 7,000 bank loan i ka chu 23,000 se se ka lon. Insung khat i vang dere ka chu buai tai bazar chu ka chu na thinglhang gam le chu. Thing ke hel thang da ki ho la me thang thing lo ya ki ho. Bazar la me jong to ding chi jong to me cho to ding chu. Insung a ta ke nga mi tu mi sagi ti va ding chu buai. Chapang ho school kai kin na ding na. Ma chu gam tin tiu chu na la ding chu ka buai pha ding. Chomcha khat hi, phai a security na ka tong kin le, chomcha du dan tu jan khat lo ka mu lo hin ta lung den ka hi. A le chi pha chu. Ka neipi kin ka tin. Ka nu hi. Bank a last a lakh 10 lakh ka draw ni hin. Ka pu Ngamkhomang, pu Ngamkhomang in. Mamang kin nga bank la thu ya thu la han ti thu. Chang ka nu se su. Ka nu bank a ka nu tu tu. Kikoi tang teng a sun la tu la han. Sei ding ka thei lou, he in ka sa ni chu, ka tu hoi lang in sa ni a chu. A chu, kong, a chu sum pa ho hi bon chu ten, hoi hin kun a hin ka hen ta pu hi khen ta sin. Ilangan ka sum police ka la in, ka sum police ho chu bon tan ka sin doh. Ka sa le ka sum kichai kei hi. Hiche phat chun aman apohna chu thil dang ahi. Ka khut a sum ahen poi. ATM eichoisah poi. Hiche phat chun thil dang vang sei poi kati. Ka insung ka hung boi pan tan, ka hung boi phat hin, 25 December 2018 ni hin message in thon in, tuna kipan ka hapi ni kai jong le chu na koma ka lut talou ding ahi. Janin ka ji ham kati le, ka kina lou, ka kina lou, ka 25 December, 27 December 2018 ni, insung thil keu jouse le chate ho khuida tuna, tuna chan hita um ka hi in. Hiche phat chun ka kingaito le, ka pension lou ni 2016 September tarik 1 chu ka hung pension lai, akum a chu ka lop ding ahi. Ahile ka sum ka pai kichai phat chun, ka sum, ka pension kan lom jou tapon. Ka lungthim a aging jing in, ka gol ka pa in pension alom, ka pastor pa in alom, ama pastor pa lom, lom ni jong ka ga chen. Ahivang chun, ipi ka ngaito vang chu sum le pai kichai phat in ka he, kei lang in chu min um kit tapon. Hiche phat chun, aban ban in ka hung che tou, anin ka sei pum katin. Aman atup pen chu thil dang ahipoi. Ipi ti dam, alo hi lahpi ding, chate toh achom a chen ding, tin tah le chun nop tah a hinkho man ding ti chu ama tup ding hi mei thei ahi. Hiche phat chun, court case eiga bol kit in, court a chun ahung dingdoh in, ama dohna uva chun, adei tah jeh a eipui a, adei tah a eikichenpi ahin, cha jong nga kahinpi hin, ji thah einei khum in, aji thah nu chu alopi in, kei eipi poi, ti chu court a chu. Na. Ahile, kei chu kanui aja in, tuhin, ka hisung leng atam ahi, hijongle, chupet chun kanui jong aja in, ajou ngen sen a eibol jeh chun, kei ka dingdoh in. Hichan gei hin, ka hung pension in kum 18 sepai ka pang in, mi banga constable a hung pension jong kahi pon. Asin ka be ka hung pension hin, ka hung pension sum pa hijat hi kasah in, kati. Ka sum pali su hoitah ka sem pon ang kati. Hiche koi nei ham ama nei ham kati. Aban kit na, ahile, ipi dinga chu tuna, ka ji hi eitia ahile, ipi bola, hiva hi ding sum demand eibol ham, kati chu, court a chu. Ipi dinga sum demand eibol ham. Hung ding ka koma chen ding, ka ji hi ding, ka noiya kun ding, ka thon, athi tah a ka lo ne ding kati. Court in yes, ati phat chun, ama chun, ka nung che lou ding ahi. Tia ban got a jit lou hin polang a chun. Hiche phat chun, nalo hoiya pat a hung ham eiti. Kalo center direct account ahi kati. Alekha sun pa chu adu ready ja roi ni ati. Alekha sun kichoi doh, kiche doh ta. Hiche phat chun, naloipa thusei a gei nang kingaito ipi ham nasei ding ati. Sei ding athei pon, ahung doh nang ahin mi koma. Kei in kon jong sei ding athei pon, akam kale le eiti. Hijongle hai tante, kakam kakale nante, hai tante. Hiche phat chun ahile, kache ding ahi, kache lou be ding, kache ding ahi ti kit tai. Ahile nache ding ahile, ako a chule, sum ijat napoh dem, loi ijat nathei dem ati le. Apao le ni chun, loi kei angai poi, sum poh angai poi. Kapu kapau custom um khang le chu jubel a kipa a che ding. Tun custom a chini bong le kipu le, a che le phatai ati le. Phare phare nang chini bong le kura nupi ko ba cha le ati. In ha lo tai. Ale kong lo hin, kanu neo jong hung in, kanu neo ka kipuin, katupa Holmang ka kipuin. Ka chen, apu ser khat ka chon, ka chate ka pen. Ipi dinga chu ka ji nei kong koi na tia, ka kong na kong dinga ka hung kihu di ba nei tin ham ka ti le. Kunin, kei koma hung dinga na sol hai, pu kan kute koma che na sol hai, iti ta. Kunin ipi ol dal ha, nang kute za ka ban gon ji jong le. Nang le kei nupa, ei ni kihou to le thil u chi kichai ham ka ti. Kan kute na noise, diki. Nang kute ka noise, ka noise, bona nang bol lo so ke hi ka ti. Hiche pa chun, nang nop lo le ka ti, kan dalhang ka hung. Ajing in, bol lo da bang chini bol lo kipu ding ti tau te ka ti le, bol chal tu ngai tu ma sim lo ti pa ding ka chi ta ko le. A last pen in, Seikhum a ka che a, chini sel khat seh seh a kipa ka nu koma ngaidam a thum le thil jouse phut kichai ding hitai ti kit ta. Chupa chun, ka naopa Jammang le Khailim ka kipun chini bong le ka kipo kit in ka che kit in. Ka chen, anu koma chun ka sei, "He nu, mihem ka hi jeh in ka sei khel, ka bol khel, ka toh khel, ka toh val tam tam ta min ti, nei ngaidam in tia chini bong loi ka hin kipu a, na koma ka naote ni ka ngaidam ka hung thum ahi," ka ti. Ahung dingdoh in, oi, jong chu hui si jong amusah tapon. Kei ken se chu hui le bu chunga chun tuti kitho tho bom in. Ahile chupa chun asei jou phat in ahile, kong ngai tu dan a chun chetang le jin a cha kipui tang, chetang le jin kijui tang, kiding chu ding dam ka ti le jong chu ding tapon. Hiche phat chun, Keiho, "He nu, che ta ding e, kiche bai te," kati le, akhut anung langa asel cha ahi. Koima cha kakhut kape lou ding, koima che bai kabol lou ding ahi ti kit phat lou chun kadalha tai. Hiche a kipat chun kakingaito kahile. Tu chunga hiche pension program kabolna decision kahung lhahna chu cha chu hung kipan chu na. Hichu ipi ham itile. Tuna hichan geiya court kalhin jou nunga thilpha le thilhoi ding kadei jou nunga kakimanthon kisan lai jong chu thil ahithei lou. Tua kachang kahi thotho le kabol e kati. Kalungna kasi kakiti hiche decision hi kalha ahi na. Hiche phat chun, hiche decision kahung lha phat chun. Kalung ahin. Ahita kapu kapa ka la bol te jong kahi poi na. Thil tah asei ding. La bol in kalungthim a hung um tai. Phat chun, la thum kasutna in paper 10 val kabol te. Mi lungkhoh jong kihi, kalhaset ta jong, kalunghan ta jong, kata kabol te a kaban pai mo. Paper 10 val kabol te hi. Pathen nang suhtoh thei thei chun kasuhtoh. Hiche phat chun, ala akai sempi ding hin, mi kahin hol tan kahi le. Kanao nu Nungboi toh, Lilin toh, mi khat koma kacheu le, ken kabol tapoi de, NC Doungel koma che ding kati, NC Doungel brain fail ahi thei tapoi ti le, ahile hiche phat chun, kakingaito chu, kapa, ko ho sei koma hin kache lheh. Ahile chu Mangboi na number na nei a, kati le, aman, mi khat hin dong neo ati. Ama chu ahin dong in ahile, ama chun a number kamu uva chun tin midang kamu he, lou ama hi kamu anei ta. Ama Elias Mangboi jong ihung dindoh pi le phante. Amu lou na, amu hoi lou na. Amu kha lou lou na um diu hin, amu chimse lou na um diu hin. Jong ama koma hin kachen, kala choi ho chu kagasem chu kachoi in mang. Ahoilou lai lai din suhtohpi ding, alhinglou lai din suhbulhitpi ding, hiche hi ahi katin kati nai le ama in jong, ngaitah in sempi la thum ana semin. Ala chang ho eisuhtohpi le sempai pen chupa chun, ama hepa eitin, kachanu nu hin jong, anu kiang jong le hin sana intin ala ho jong chu, tuni hi kala sem ho le ka program hi kitoh lou chu ahi jong le, kitoh hi jong suhtoh thei dan ana suhtoh na na ngai diu ahi. Hiche chu hin tin. Hichun, ama hin jong kipah tah in ngaitah in eisah tin, hichun Ngainu chunga jong kakipah mama jingin ama hin jong. Tuma tin jong sana ho jong la phajo hin, jaila ngaitah tah hin sana la in tin ti hi ama kakineppi jeng ahin. Hichun ama hin tin, jakai jouse hethem in, akoma, avi ni chana kachin ha chun, ken imatang kasei pon kachin kalhun hin, Hepa, nalung mama jeng ham eiti jong ahi na. Hepa, nalung mama jeng ham eiti. Ipi ti nam, kan chen ka thusim nahe nam. Hi, Nala chang a chu thil jouse kahe ne ti jeng chu na na. Sei sei na vop dan dan chu. Bomchan a mi jouse in het thim pi ama jong lunglut tah in ngaitah a eisah pi ama jong Pathen in phatthei boh hen lang. Tuni hin, kakigin tah sangin kalung atah joh in, hijongle kabol deh deh tho chu ahin. Kipah tah in kathu kala te ho, kasei chai ho, theijin jong, kakipah in, hijeh chun, ala jong chu ajun, candidate pan asei nan, program choi ho chun, bu ni tah ni chu athum in, katatdoh kit in mihon athu jong kisim theina hen katin, ipi tam, Thangkhai nei la ati vang, ala Khai Thang nei la ati vang, dan a chu mi la sim khalou dan a kei la sim tutu na chu koma kaga tahdoh ahin, jong chu nahet thim doh kha uva, ngai thim uvin lang, chu chu, Kargil gam a ka um lai a, mi na thi ni thei man tha ni thei ho, JNK nunga ka um lai a ho chu kakigel tu kahi le. Chule hi, Ngainu in, anukhah teni in thot ni jingkah hin kathou nai pon, kathou phone kabe le. Ama hi ala hi an thot ni kamu. Chuphat chu tiang kalha, kangai chu. Ngai in, vel thum, vel li kangai lhah in ken kathou in Pathen koma hung tana kanei chu. Tah chu ka, hitia chu kahi lon lam ding kathei kha pon na lam kha chu. Ahi phel lang jong le, thil hi, mi nan bol hi jong bol kha jong min tin, ahi phel lang jong le, kona a keima kathusim ho, kum 18 sepai sunga genthei hehse kithoh a, tuna inchen kasem jou lou, kagol kapai chang ho jouse kapha jou lou, kagol kapai toh inchen imuna kaga che, inchen u le, alei toh a jeep le car keng ho kamu ding te, alai ana jin. Kei iti kahin kiti kagel doh jeng a. Kei iti pan kahin kati chu. Ale mi iti pan kagol kapai chu sepai iti pan, kei iti pan kahin ti kalung kagel. Kalung ha nam jin kaha se jin a kai. Kaja a cha jin. Churachandpur kadalhah be jong hi. Thil tampi ti thil thu tampi um. Kagol kapai in chan kapha jou lou ji jong kakingaito in kahi. Kaja jong cha, kaja mong jong hi lang khat na chu na. Hilanga hi um le, i rian kibang su kei um in. Hijeh chun Churachandpur a hi, ivang a pat a kidam la, hung kinung chan kitho nan ti jong le, u pe ta dia hi kiho them them a, kagol kapai nei chang ho, kapai sepai kon kom ti. Kei keu a si ka be, amon a si be lou jong hi pi. Amon le ni amon hi sepai pe sa na hung jo hi. Chu jong chu kapha jou lou hi tuna inchen a hi na. Chu kakingaito ding le. Tunia hi, ipi dinga hoi kachang a khosa kahin keiho kaga kingaito kahi le. Hichun kalung hel in, tunin, kakingaito le, adang seh seh la, mipi khat apuidoh a kei a dinga, melma eisem ahi phat chun, alona ji kathei tapon. Kapa ka dorkar pouve, ti chan o agin phat chun, tong tu chun si ka pension lou ding hin, kachanu masapen, lamnei hoi hoi neo, koma nahung naham katin, kahung dia ti phat in, ticket kakap in hoi neo jong hung dingdoh pi lang. Mahi, naote ho jong aseipeh in, keiman in kaseina chun hungin, kachangseh sa katou ding chu. Kacha bei kei jong hipoi, nang toupi le kata kakou le ama jong toh ngai ta hung a, tuchung ka program a hi hung tonpi din ama jong jong le tha le kin le kit ding hitan, Delhi a, company na ta. Hichun ama hung jin jong, hatah in kalung asung lung in, kalung eisupah in. Hichun kakipah mama jing ama jong damsel in tin, hijeh chun tuni hin, keima in, thil ho shortcut a kahin sei in, kahin seina hin, kasei khel, kasei gal jong, kasei lou dinga lom kasei jong tampi um in tin, chuho chu, neina ngaithem uvin lang, kaseina, sei dinga lom tah, apha tah, ahoi tah, kasei a, ahin, kasei doh sun chu. Ahung kikhom kapi, kapu, kapu, kapa, kagol, kapai ngaichan le, katu kachate ho jouse, nalungthim sunga, Pathen koma phatthei neithum peh in ti kahung taona e, kakipah e, chanin chai tang kate. Kipa umin, tun abana, Vahchoi la, amatah in asem. La khat in sahpeh ding uvin, Nungah Ngainu, ana kou kit ute. Tuna banin veng sunga haosapa, Thingkholal, ama houlim dingin phat kahin pe e.